Warubizi. Kaze mu kiganiro warubizi ku badukurikiranye ubwa mbere turi muri leta z'ubumwe za Amerika muri state ya Arizona mu gisagara ca Phoenix. Kaze bakunzi bacu umuryango munini aho muherereye hose yaba muri Aziya, muri Europe, muri Afrika. Kaze tubane muri kino kiganiro. Kuri uyu munsi rero nkuko nkunze kubivuga n'umunsi uhoraho yaremye ngo tunezererwemo. Ndumva mfise ijambo shaka kubabwira tutangura ngo hari ijambo ryanditswe muri Yesaya igice ca 49 umurongo wa 16 ngo he nagushushanyije mu biganza vyanje ngo kandi inzitiro zawe ngo nzihoza kwa maso. Sinzi ivyo uri kuracamo, sinzi ukumerewe, ivyo uri kuracamo byinshi bishobora kuba bibaje umutima wawe, ariko ndashaka kuremesha yagushushanije mu biganza vyiwe ntacu uzoba, kandi ngo inzitiro zawe ngo azihoza kwa maso. Kaze rero kuri uyu munsi fise umutumire adasanzwe avuye kure, umukozi w'Imana, umuvyeyi mwiza. Bakunzi, kaze tubane mu kiganiro. Warubizi. Kaze mu kiganiro, reka umushitsi wacu abibwire. Turi kumwe n'umudamu mwiza cane adasanzwe. Merci beaucoup. Ornella, murakoze cyane kuntumira mu kiganiro warubizi. N'ubwa mbere ndahaje kandi ndashima Imana ko nta kibatari umugambi wayo. Ego. Jewe nitwa Pasteur Honorine Munyana, mvuye mu Bwongereza. Précisément muri ville yitwa Coventry. Niho nkorera umurimo w'Imana. Ego. Ndashima Imana ko yanshikanye ngaha muri Arizona amahoro, kandi ndashima Imana ko nabo naje kuramutsa ari amahoro. Murakoze. Karibu cane muri Amerika, dukunda abatugenderera. Nkuko bivuze turi mu kiganiro warubizi, ni kiganiro kirabwa n'abantu benshi kandi gifashije abantu benshi. Kiri intumbero yacu no kugira ngo izina rya Yesu Kristo ryamamare. Rero muri iki kiganiro mbere yo kudutangura tuje mu ntahe, nta kindi dukora atari kubanza kwiragiza Imana kugira ngo ntaba ari twebwe, izina ry'Imana rihabwa icubahiro kandi uzoraba iki kiganiro kigira ico kimufashije. Rero twebwe hano abashitsi nibo basenga. Karibu. Amen. Reka dushima Imana. Uwiteka Mwami Imana, Mwami Yesu Kristo, turagushimiye. Ugira neza Mukiza, uruwera ibihe byose, nta usa nawe, nta n'ukwiranye nawe. Imirimo yawe Data igaragaza imbaraga zawe no kwera kwawe, igaragaza ukuguruka kwawe. Mana, turagushimiye ku byiza byose dukorera. Turagushimiye. Dawidi yaravuze muri Zaburi 103 ngo mutima wanje himbaza Uwiteka, namwe ibimbamwo byose muhimbaza izina ry'Uwiteka, kandi ngo ntiwibagire ibyiza byose agukorera. Data, turagushimiye ko n'uyu munsi ari wowe waturemeye kugira ngo tuwishimiremwo, tuvuge ibyiza byose udukorera. Urakoze kubwa bakunzi turi kumwe uyu munsi, urakoze kubwa bariko baradufasha gukora iki kiganiro. Bana natwe mu byo dukora, mu byo tuvuga. Uwiteka, izina ryawe rishigwe hejuru. Niwe tubiragije kuva ku ntango gushika ku mpera. Mwuka wera bari wategeka, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe Kristo aba ari ryo rihabwa icubahiro. Ni mu izina ryawe Yesu dusenze dushima. Amen. Amen. Turanezerewe Madame Honorine kukwakira hano hantu. Ni umunezero udasanzwe. Wivuze ko muvuye mu Bwongereza, ariko turashaka ko bivuga mu buryo burambuye. Honorine ni umudamu, Pastor Honorine ni umudamu, ufise abana. Mutwibwira. Murakoze cyane Ornella. Ego, jewe ndi umudamu, ndubatse, ndamaze imyaka itari mike mu rugo. Dufise abana batatu, jewe n'umutware Imana yampaye. Dufise abana babiri b'abahungu n'umukobwa umwe. Nagiye mu gihugu c'Ubwongereza kuva muri 2003,
kandi ni ukuri nahaboneye umugisha w'Imana. Navuye mu Burundi nkiri umunyeshuri ariko ndashika mu Bwongereza ni ukuri mbona ikiganza c'Imana n'ubu birakomeje kundinda. Ubuntu bwayo bubanye nanje. Amen. Umugisha. Amen. None Honorine wavukiye he, ufite umuryango aho uvuka, ufite uracasa abavyeyi bazakuvukana, yanashaka tubwire ninde by'ukuri umuntu akubona ubwa mbere amenye ngo Honorine ni uyu. Honorine ni jewe. Mvuka mu muryango munini, Imana yatugiriye neza. Tuvukana turi abana 9. Umwe musanzwe mumuzi ni Madame Joseline, ujya ni petite sœur. Abandi hari abo tuvukana bakiri muri Afrika, i Burundi. Hariho n'abandi bagiye hanze nk'uku nyene. Abavyeyi ntibakiriho, baritavye Imana, ariko nukuri uko tuvukana turi 9 twese turacahari, dufise imiryango minini. Turashima Imana, ubuntu bwayo buri kumwe natwe. Ego jewe muri abo bana 9 ndi umwana agira ndwi. Ego numva nakuze nk'abandi bose mu Burundi, twakuze ego mu gihugu c'u Burundi, namwe murahazi. Twakuriye mu Ngagara, turagenda no kuba i Gitega mu Ishatanya. Hanyuma mugabo mu nyuma papa amaze kugira pension kubera yari yagiye Gitega agiye ku kazi, turasubira turagaruka i Bujumbura, tubandanya n'ubu muhira ni mu Ngagara muri quartier 2. Nukuri sinzi ko hari ibindi nokongerako. None Honorine, tumvise Pastor Honorine, none wavukiye mu muryango ukijijwe, ubuzima bwawe wakiriye akakiza ryari, byari bimeze gute? Urakoze. Umuryango wanje twara n'abakristo n'ukuri. Papa yari umukristo w'umukatolika, mama akaba umukristo w'umuanglikani. Nukuri jewe nibuka ko natanguye gusoma Bibiliya ndayihawe na sokuru avyara mama, kuko we yari n'umukozi w'Imana aho yaba nyene ruguru. Niwe yahora ampa nkamufasha gusoma Bibiliya, kuko mu myaka yiwe y'ubusaza hari ukuntu kubona bitari cane, byaramugora gusoma indome ntonto. Akampa Bibiliya ngo ndamufashe kuyisoma, niho natanguye kumenyera Bibiliya. Ariko gukizwa vyaje kuza mu nyuma, kuko ivy'agakiza vraiment ntitwabirimwo cane nkiri umwana. Gukizwa naje gukizwa nyuma muri 2002. Nari nahuye nibaza ko ari etape y'ubuzima umuntu acamwo, ugasanga uri ahantu nawe utazi igikurikiraho, hamwe uvuga uti mbega ejo biragenda gute. Ndibuka ko negerewe n'umubanyi twabana mu Ngagara, ico gihe twari twasubiye kuba mu Ngagara muri quartier 2. Arambwira ati ndashaka uze gusengera kuri eglise yacu. Ndamubwira ntariko je ndasengera mu bakatolika kandi numva ameze neza. Arambwira ngo ndabizi ngo ariko ngo ubu dufise umushitsi yaje ava mu Buganda, ngo nukuri ngo uze basi ngo umperekeze, ngo nawe basi ngo uje kuraba ibindi. Ndibuka ko uwo munsi namwemereye, kuko hari haheze igihe kinini cyane yensista. Ndamwemera, turajana gusenga, antwara kuri eglise ya Bomberge hajya nyine mu Ngagara. Hari umushitsi. Nukuri uko ninjiye niko nakiriye agakiza, kandi nasubiye muhira ibintu vyahindutse. Amen. So agakiza kaje mu nyuma, aho nyene muri 2002 niho nakiriye agakiza. Hama kuva ico gihe sindasubira kuraba inyuma. Amen, amen. Wow, antuka biraryoshe kumva, kuko ico gihe nibaza ko hariho ikangura ukuntu mu bajene agakiza wabona ko kari kukaraza cane. Mwatubwiye yuko mwageze muri 2003 mu Bwongereza. Byari vyoroshe, wagiye ukiri umunyeshuri niko wavuze, byari vyoroshe kugenda ukijijwe hama agakiza kakagumamo? Nko mu mahanga yose nibaza ko
ntibyoroshe kubandanya mu nzira y'agakiza nka kujya tubizi muri Afrika cyane cyane ko ubugiye ahantu hashasha ubugiye ahantu imico atari co kimwe ubugiye ahantu utazi kuzoronka itorero rimeze nk'iryo wahoramwo nukuri ivyo bintu byaranyafekse gato kubera yuko numva umenga nshitse ahantu nyene hashasha ntegeza gusubira kumenyereza gushasha ariko nukuri kubw'ubuntu bw'Imana igihe nshitse muri 2003 niho hari hatanguye n'ibicaniro hari hatanguye kuza abarundi n'abanyarwanda mu duce tumwe twa hariya nyene Londres niho hatanguye kuba ibicaniro byo gusenga kuko hari abantu bariko bariyegeranya kugira batangure gusenga mu rurimi bumva babuhokewemo gusenga naramaze iminsi ntaratora inzira ariko kubera nari mvuye i Burundi maze igihe gito nkijijwe ngifise ya nyota y'agakiza wa muriro w'urukundo rwa mbere muri Kristo wumva ushaka gusenga bari bantekereye amakasete y'indirimbo z'Imana nkaza ndazishiramwo nkaririmba nkaramya nkasenga nanje muri iyo saro nyene aho narimba nkabandanya ngasenga gushika umunsi umwe umutware wanje anyereka iyindi famiye ko yarabitswe nk'ijijwe anyereka iyindi famiye arambwira ati ushaka kuja gusenga urashaka kujana nabajya hama turavugana turahana programme uwo munsi baraza barantora turajana gusenga ari dimanche imwe nisanga mu rusengero rwiza rurimwe abantu b'iwacu abarundi abanyarwanda numva dusengera mu rurimi rwacu numva biraryoshe numva ntanguye kuruhuka mbega biramfasha gusubira kandi kugira umunezero kuja mu materaniro umunezero wo gusengana n'abandi naho niho natanguriye nukuri sinigeze mvuga ngo ndagiye muri ca gihe co kuzima kuko nigihe ntari bwaronka itorero narabandanyije nsengera muhira ndamya Imana nsenga uko nari ndabizi mu vyonzi bikeyi nukuri narabandanyije sinigeze ndeka. Wow, amen. Ubuzima bwo ngaho onye ugitangura uko wabivuze na uvuye iwanyu mu bana benshi nzi yuko hari igihe abantu bashika muri ibi bihugu byo hanze kubera kuva mu mafamiye manini kuva muri attention y'abiwanyu hari igihe umuntu aca nko mu kantu kameze nk'aka depression biki biwashitse wiga washitse ukora byarakoroheye byari bimeze gute? Mu kugenda kwanje nagiye kuri family reunion visa niriya umuntu muba mwarashakanye agutumako je rero kubera nashitse mbana n'umutwara ahubwo icantera ubwoba kwari ukumenya kubaka kuko nari mvuye muhiri wacu nisanga mu rugo ego kubana rero n'umutware ari ubwa mbere ata muntu w'inshuti mufise iruhande akubwira inama nivyo vyantera ubwoba kurusha ariko kubera ubwo twubakanye twari tumaze igihe tugendana turabakunzi nyene byari vyoroshe kuko nivyo ntazi twavyigira hamwe ariko ako kantu ko kumva umenga urabaye deséquilibré kubera uvuye muri famille uvuye aho bavukanye bari umuryango ugiye mu mahanga ntikabura urabakumbura wumva irungu ariko kubera ntari jenyene nari kumwe n'umukunzi wanje byari vyoroshe ko twicarana tukanabahamagara ku telefone tukaganira kandi nukuri numva umenga ni nko kuva iwanyu uja kubaka si ngombwa ngo abiwanyu mugume mubonana misi yose aba ari urugendo rw'ubuzima ruhindutse ubugiye ahandi hantu ariko kandi n'abiwanyu muguma en contact niko nabigenjeje nguma en contact nabo ariko ndemera nyene ko statut yahindutse ubusigaye ndi umufasha w'umuntu mu rugo kandi hari izindi responsabilité Imana yanshizemo. Je sinigeze numva ko hari ikintu citwa umuhamagaro
nk'uko abantu babivuga ngo ndumva afise umuhamagaro. D'abord sinzi ko ari ukudatahura kwanje, ariko jewe kuva nkizwa nagize ikintu cyo gukunda Imana no gukunda umurimo wayo, ku buryo ikintu cyose, kandi n'ubu ako kantu ndacagafise, ikintu cyose niyangajijemwo ndakijamwo wese, sinzi gutanga igice ca jewe. Ikintu cyose numva nkunze ndacitangira. Gukorera Imana rero navyisanzemwo, nabona ari bisanzwe kuko ndi mu murimo w'Imana. Nabona ari bisanzwe kuko ndi umukristo, Imana yamaze kungira umwana mu rugo rwa data. Numva ari bisanzwe gukorera Imana. Ico cyo kuvuga ngo kumenya umuhamagaro sinigeze ndagifokasinga ko cyane, kuko sinabona yuko ari cyo cangombwa, canke ngo nitoze kumenya ngo umuhamagaro bawumenya gute. Je nabigiyemo nko gukora mu nzu y'Imana, gukora imirimo y'Imana, kwakira abashasha, kuba mentoringa, kubigisha, gusenga, guhimbaza, gukora imirimo. Sinumva ko hari umurimo umuntu atokora ari mu nzu y'Imana ngo tuwure kutari kurakogwa. Nkisanga mu mirimo gutyo, ahubwo abandi bambona nibo babona umuhamagaro, je ntawe nabona. Abandi bo hanze nibo bawubona, bakambwira ati ariko ono wewe urafise ikintu special cyo gukunda Imana no kuyikorera. Abashumba bankuriye kuko nkorera muri ministeri rimwe abandi bakozi b'Imana, nibo babona ico kintu muri jewe. Umuhamagaro rero nawubwirwa n'abandi bambona, babona ivyo nkora, babona uko kuntu nitanga, babona ivyo ndiko ndakora mu nzu y'Imana, bavuga ati uyu muntu harimo ikintu c'ubukozi bw'Imana, ikintu c'umuhamagaro w'ubushumba, reka tumusengere abo umushumba. Ndibuka banabimbaza, narababwiye ariko ntimwondeka n'ukuri nkabandanya nkorera Imana uko nahora, ni ngombwa ndinde kwitwa umupastori kuko numva ata kintu kinini nzohindura ngo nuko niswe pastor canke ntavyitwa, ahubwo nkumva iryo zina ryo kwitwa ubupastori riraremereye, niraba ngasanga umenga ntirinkwiriye. Hanyuma mugabo akoma bo bambona babizi kandi bamaze igihe kinini bangendereza, barambwira bati oya hari impamvu ukenewe gusigwa nk'umupastori, nukubera hari urundi rwego rw'ubushumba n'izindi responsabilité zizanana n'uwo muhamagaro, kandi niho tukwipfuza. Hanyuma ndabisengera, numva Mwuka Wera arabinyemeje, ndavyemera. Ntibiba vyoroshe. Ikitari coroshe muri byose kwari kuronka uruhusha rw'umutware wanje, kuko sinumva ko noba free gukorera Imana umutware wanje ntafise backup support yiwe. Kandi kubera experience yari abifisemo yo kumbona ngene nitanga mu murimo, yari afise akantu ko gutinya ko mfata izindi responsabilité, kubera yibaza yuko bishobora gutuma ntaboneka mu rugo, bishobora gutuma izindi nshingano mfise z'urugo, abana, nshobora kuba no kwisanga nabishize ku ruhande, ntakibiha umwanya ukwiye, nkasanga nitayeho cyane iby'urusengero n'umuhamagaro. Ariko ndamusaba uruhusha, ndashima Imana ko amaze kuvyiyumvira, nawe nyene Mwuka Wera yamugendereye akamubwira ati ntugire ubwoba. Ndibuka ko yaciye aza arambwira ngo nta kibazo, wemere bagusengere, nanje nzogusapotinga mu muhamagaro. Kuri jewe ico cari gikomeye cyane kurusha ibindi byose. None ndabishima Imana ko igihe kigeze, Imana n'ukuri iraca inzira, kandi n'abari ruhande yawe irabakoresha kugira ikwereke yuko ari igihe cawe kigeze. Amen. Ico kintu uvuze kirakomeye, kuko umuntu wa mbere yo gushingira intahe n'umuntu mu bana. None ko wavuze ukiraho nyene, niye challenge umuntu ahura nayo uri umukozi w'Imana, deja umupasiteri w'umudamu,
muri ibi bihugu vyacu hari ama responsabilité deja menshi tuba tujejwe nk'abadamu ugaca wongera ko ubu pasteur ubushumba uteza kuba muri church hariho ama activité ya church uteza kubamo biga biba vyoroshe ubigenza gute kugira habe ekilibre aho nera nanse kukubesha ntibyoroshe nanje navyize mu rugendo sivyo natanguranye nkuko nabivuze kare kuva ninjiye mu nzu y'Imana kuva nakiriye agakiza numvise nkunze umurimo w'Imana numvise nkunze Imana cyane ku buryo numva ndayirutishije ibindi byose kandi nivyo koko ndakunda Imana pe kwitanga rero nkasanga ivyo wanje ndabishize ku ruhande niko nari meze nkavuga nti ibi birandindira reka mbanze nkora ivy'umurimo w'Imana reka mbanze nkore kiriya reka mbanze nitabe kubera bampamagaye ku rusengero hari imirimo ikenewe gukorwa dufise ibikorwa by'urusengero dufise ibiterane dufise ivyo byose nkavyirukamwo ariko nkasanga hariho ibindi ntahaye umwanya uko bikwiriye ntitayeho uko bikwiriye washaka no mu rugo hari n'igihe vyantera ibibazo kubera nkasanga nk'uwo twubakanye ntariko aranyumva ntariko arabishigikira bikanamushavuza ariko maze kubona yuko byose ni ngombwa kandi umurimo w'Imana ni mwiza kandi urakenewe ariko kandi n'urugo n'Imana irutanga n'abana n'Imana ibatanga kandi yabaduhaye kugira tubiteho nabo nyene ntitubasiga inyuma mu byo turiko turakora ntitwoba twitwa ngo dukorera Imana ingo zacu ziri inyuma abana bacu batarimwo nukuri haba hari ahantu haragahaze ngaho ico nakoze muri urwo rugendo rutoroshe rwo kwiga nasubiye kandi kubaza Imana nasubiye kandi mu bihe by'amasengesho ndabwira Imana yuko urugo ndarukunda kandi ndagwipfuza n'umugabo ndamukunda n'abana ariko inyigishe ku managinga time na responsibility mu bwenge kuko sinipfuza kwagira ico sanga nashize imbere y'ikindi ngo canke kimwe cononekare kubera nahaye agaciro ikindi kurusha ikindi ndabisengera buhoro buhoro ntangura kugira ubwenge buriya ijambo ry'Imana rivuga ngo udafise ubwenge abusabe Imana iratanga ubwenge muri ivyo byose Imana iziranyigisha yuko dufise ibikorane nimba bansavye guteka kuko twaragira ibintu byo guteka kugira ngo abaje mu giterane bashobore gufungura kirazira ko utekera abo mu rusengero utatekeye abo muhira kirazira ko ugenda gukubura mu rusengero utabanje gukubura mu rugo nkagerageza nkapfuma nemera nkitanga amasaha menshi mugabo byose nkabikora ubwo bwari ubwenge bw'Imana kugira ngo singende ngo numve gusa bariya nabitayeho hama biwanje ngo babure ico bafungura canke biwanje babure ico bakeneye kandi ari je ari inshingano zanje ivyo rero nagiye ndavyiga buhoro buhoro mu rugendo senga cyane kuko nasaba imbaraga Imana nsaba ubwenge bw'ingene ndabikora hama buhoro buhoro Imana irabinshoboza kandi nkabona byose birakunze bigenze neza abana ntibigeze babura ico bakeneye umutware ntiyigeze abura ico akeneye urugo ntigwigeze mu nzu ntiyigeze hasa nabi ngo nuko mama yagiye mu by'urusengero nukuri umutware yagiye ku kazi naragerageza nkagutegura abana tukagenda tujanye gusenga bo ntibyari ikibazo nukuri abana banje namye ndabatwara gusenga ahubwo ko ari ugutunganya ibyo nsize mu rugo nukuri gushika ubu Imana irashoboje kandi bigenda neza amen uravuze yuko abana bawe wakomeje kubajana mu rusengero rw'Imana kandi numvise yuko atari abana barakuze biga hari imirimo bakora mu rusengero n'igiki wakoze kugira kuzobone abana kuva bakiri bato ubatwara mu rusengero gushika bakure bakija mu rusengero muri ibi bihugu haba harimo ibanga ry'Imana
amen. Nibanga ariko nibanga Imana twese duhamagariye nukuri ntitwokorera Imana ngo inzu zacu zireke gukorera Imana. Yosuwa niwe yavuze hariya mu gitabo cya Yosuwa aravuga ngo jewe n'inzu yanje tuzokorera Uwiteka. Kuri jewe ikintu ntamye nsengera kandi n'ubu nkomeje gusengera nuko jewe n'inzu yanje dukorera Uwiteka. Abana rero kubera nabamenyereje kugendana nanje muri ayo ma activité y'urusengero y'itorero yo gukora umurimo w'Imana nabo no kubisengera bien sûr nabo bari mu mirimo y'Imana, nabo bakunda urusengero, bakunda Imana, bakunda imirimo y'Imana. Abana abo bakuru bose bari muri chorale bavuza ama instruments, umwe avuza ingoma mu rusengero, undi avuza piano. Nukuri bari muri chorale. Ariko kandi kumwe n'ivyo itorero ryacu dufise umushumba yitayeho cyane aba jeune ku buryo arategura ama Bible study y'aba jeune, n'ivyo bigatuma bakunda Imana kurusha. Bakorera Imana, bakunze Imana. Ariko nukuri nanje ikintu Imana yampezagije kandi numva nosangiza bariko baradukurikira nuko muri ivyo byose byo gukunda Imana no kunkurikira mu rusengero, isengesho ryanje ryari uko abana banje nabo bamenye Imana nk'iyo nanje namenye, bareke kunkurikira kubera bariko bakurikira Imana ya mama wabo, ahubwo bayimenye nabo ku giti cabo, kuko nico kintu kizobafasha mu buzima. Muri ubwo bwenge rero Imana itanga no guca inzira kwayo, kuko inzira zayo zitandukanye n'inzira zacu. Imana yanyugururiye umuryango tugira igicaniro c'amasengesho mu rugo, igicaniro c'umuryango. Kuri ico gicaniro niho mvuga nti ibintu niho vyatanguye guhindukira by'ukuri. Abana bakora bakunze Imana, abana bakora bayubashe, kuko kuri ico gicaniro tugira umwanya wo gusangira ijambo ry'Imana, kwigishanya, gusengera imitwaro itandukanye y'urugo y'umuryango. Ibintu n'ukuri vyagiye bihinduka ubu, n'ukuri ndabishima Imana aho bigeze. Ariko n'ukuri abana banje n'abakozi b'Imana. Amen. Ndumva urugendo rwari rwiza nubwo haba harimo ama challenges menshi, ariko ndashaka ko umbwire niye mpinduka wabonye hamaze kuba gusigwa kuba umushumba. Niye mpinduka wabonye yaba mu rugo canke mu rusengero aho mukorera umurimo w'Imana? Niye mpinduka mwabonye? Onera kwitwa umupastor ni izina, ni titre iremereye mu buryo bw'umwuka. Icahindutse mu mirimo isanzwe nahora nkora harimo ako kantu ko kuba accountability ku murimo w'Imana. Nuko ibyo ukora byose wumve ko uzobibazwa. Kare maybe naravuga nti ndabikora nk'uzobibazwa, ariko sico kimwe n'umupastor. Umupastor aba areberera n'imitima y'abakristo myinshi. Ugira wumva mbega ufise iyo responsabilité yuko unahagarara mu cuka n'abasengera. Ushira imbere cyane ico Imana ishaka, uwo muhamagaro ico igomba kuwukoramwo. Ukafata umwanya wo kumva ico Imana iri kwiravuga mu rugendo urimwo. Ntitugenda kubera gusa twitwa abapastori, ahubwo tugenda no mu nshingano zizanana n'iryo zina imbere y'abantu n'imbere y'Imana. Icagiye rero guhinduka cyane nuko numva ntegezwa kuba responsable cyane cyane y'imitima y'intama Imana yaduhaye gushumba. Kubitaho, kubasengera, kubagira inama nziza, kumva nyene kuri umushumba, kuko Imana ngo itanga abashumba bahwanye n'umutima wayo. No kugira ubwo busabane n'Imana kurushaho, kugira ngo tumenye ubushake bw'Imana. Kuko ubuzima bw'abantu bufise agaciro gakomeye cyane mu maso y'Imana. Amen. So ivyo byose
ntanguye kubitahura ubu nasizwe nk'umushumba ariko ni naho mbona uburemere bwabyo. Ubwa mbere numva ndi mu bandi bakristo basanzwe reka nkorera Imana uko nshoboye ariko bijejwe abandi si jewe ndabikora ndafise responsibility mu rusengero ariko accountability si jewe pastor arahari ariko ubu nanje ndi pastor nakuvuga ko iyo accountability iri kuri jewe n'abandi dukorana umurimo kuko sindi jenyene ariko wumva nyene ubikoze nk'umuntu afise ico azobazwa muri urwo rwego imbere y'Imana ukabikorana kubaha Imana gutinya Imana no gukunda intama Imana yaguhaye kugira ngo ntihagire nimwe itakara muri zo. Amen. Ya mu rwego rwa church ndumva usubije ariko mu rugo hari impinduka yo barahabaye. Mu rugo nakubwiye ko ibyinshi nagiye ndavyiga mu rugendo n'imbere yuko nsengerwa nagiye ndavyiga mu rugendo kumva yuko urugo ari ryo torero rya mbere Imana yaguhaye kumva yuko intama zo mu rugo arizo Imana yaguhaye kubanza gushumba neza kugira ngo abana bawe bakure bari mu mico myiza y'Igikristo yo kubaha Imana bamenye niyo Mana usenga kandi babone ni ivyamwa uberera imbuto nziza imbuto z'umwuka wera nukuri mu rugo nakomeje kuba Madame Honorine Madame w'umutware nyene twubakanye no kuba mama w'abana ariko cyane kubereka inzira nziza no kuba bigisha guhitamwo iciza no kwanka ikibi ariko ngaruke hahandi nyene igicaniro c'umuryango kiramfasha cane kuko nico gicaniro ndonkaho co kwigisha abana banje bo mu nzu n'umutware washaka kumenya Imana by'ukuri dushingiye ku ijambo ryayo. Amen, amen. Nta kintu cahindutse ndumva ko ico kintu gikomeye hari byahindutse ariko muri yaba mu maybe kubana canke ku mutware nta kintu coba carahindutse. Icahindutse nuko muri izo responsibility mfise nk'umushumba umutware baravyumva cane. Nk'ubu ndashobora kumubwira nti Sheri umbabarire hari umuntu nkeneye hari ico yifuza ko tuganira hari ico nsimvye gatoyi kuja kumuraba tukabonana ubu asigaye yihuta kuvyumva kuko arumva ko hari responsibility mfise nka Pastor Honorine ubwa mbere kumbwira ati wewe ugenda nkande I know wewe ukubera kugenda nta bandi afise yobwira ariko ubu ako kantu ko kuvuga ngo nta bandi afise yobwira karaheze ubu ambona nk'umushumba kandi aba yumva ko bishobora gushika umukristo akankenera ico ni ikintu gikomeye ako kameme Imana yaragasubije. Wow je numva intaye yawe ikomeye kandi ari nziza cane kandi nubwo ubivuga witurije umuntu mwiza cane ariko ni jewe uko ndabibona mbona umudamu muri ibi bihugu ama responsabilité déjà umuntu aba afise ni menshi ufise abana ufise umutware hari ibintu byinshi ufise n'akazi kubimanaginga noneho hakongeraho inshingano z'ubupasiteri noneho maybe ko hari igihe aba nk'uko wabivuze bwa mbere umutware ntiyabyumva cane ariko yagiye abitahura kandi n'ubu arumva yuko ewana baguhamagaye arabikubahira. Mbega ni igiki wobwira nk'abantu bariko baradukurikirana bashobora kuba Imana yarabashize ko uwo muhamagaro yarabahaye uwo muhamagaro wo kuba umushumba mugabo agatinya kubera iki ayo ma responsabilité ari kuri buzima bwiwe umutware abana maybe abona ko n'umutware atavyumva cane agatinya kuko nzi yuko iyo utaba uri mu kibanza Imana igushakamo hari igihe witevya ugasanga n'ibintu byose imiryango yose irugaye kubera nturi kurumvira aho Imana ikiragutwara. Ni igiki ubabwira kugira ngo bashobore kwemera kwinjira muri uwo muhamagaro ntibatinye
maybe bijanye na experience nawe wagize kumbure watubwiye yuko nuko utigeze uja muri detail watubwiye ko none sinsanzwe nkora ibikorwa by'Imana sinsanzwe narindi mu nzu y'Imana ariko ukagumutinya ariko nk'ubu wemeye hamuka musaba uruhusha akagwa ako hari ikindi kintu vyakreye muri we so nigiki wobwira rero abari kwadukurikana kumbure bari muri amahanga bafise uwo muhamagara ariko bakakomeza gutinya kubera kumbure bavuga ati ndatinya kubera umutware wanje ntavyumva neza cane nigiki wo bakonseye conseil notanga ku muntu ari muri iyo situation nuko umuhamagaro uri individuel kandi nukuri ubuzima bw'umuntu wese bufise purpose bufise ico Imana yaburemeye amen kandi nukuri Imana ntibikuremye kugira igutererane muri izo responsabilité nyinshi ubufise ni washira imbere ico Imana ishaka kugukoresha n'ibindi bizokurikira ahantu twihendera nuko ibintu byinshi dukeneye kubikoresha inkomezi zacu imbaraga kubikora uko twe tuvyumva ariko buriya Imana yo ibifise umurongo igomba ko dukurikiza ahantu igomba ko tuba ibindi byose bikaza biki aligninga kuri ubwo bushake bw'Imana igituma ibintu biguma bisa n'ibintu bitari ku rutonde ibintu bigoye kumanaginga nuko uwo muntu ataraja muri ca kibanza Imana ishaka kuko umaze kuhahagarara ibisigaye nakazi k'Imana ko kubitondeka igendera kwereka igikurikira ngene kigira kigende igendera kwereka ikindi co gukoreka icarico ikintu kikunze kutugora abantu babubakanya n'abatware batariko baravyumva co kimwe nkuko wovyumva ni kumva ko uwo mutware yo gushigikira muri urwo rugendo kandi nkuko nabivuze biri ngombwa cyane birakenewe ariko nasanze nta kinanira Imana nukuri nta kintu na kimwe kinanira Imana irashoboye kuko Imana izira gukwereka ico ukwiye gukora ndibuka jewe ndiko ndasenga cyane gose kuko sinumva igituma kubera iki ibintu bimeze uko biri kubera iki umutware wanje atariko aravyumva nkuko ndavyumva kubera iki ndibuka ijambo rimwe mukabara yampaye arambwira ngo ubaha umushinga nawe wawe donc submit yourself to your husband ndikanga hajya sinahora ndamwumvira kugira ndakwereke yuko iyo ugiye muri uwo mwanya wo gusenga hari ibintu Imana ikwereka ku giti ciwawe ukeneye kubanza gutunganya hari igihe twibaza ngo abandi nibo bariko baratubuza kuavansa abandi nibo bariko biratuma ibintu bitagenda ariko ugasanga ikibazo s'abandi ahubwo ikibazo ni wewe hari ivyo ukeneye gutunganya kuri wewe ku giti cawe hanyuma ibindi bigakurikira nukuri ntanguye kumva yuko itorero ndarikunda ndaryubaha ariko sinorirutije umutware wanje ntanguye kuza ndamuha ico kibanza c'agaciro nukuri ibintu vyarahindutse Imana iremera ko ndayikorera kandi n'umutware aremera ko nkorera Imana byose bija ku murongo so umuntu ari muri iyo situation nukuri asenga abazimana ariko kandi ntareke gukorera Imana aho Imana imushaka kuko Imana ifise ububasha n'ubushobozi bwo gushira ibindi byose ku murongo kandi bikagenda neza Imana yakubwiye ku kantu karanenze karanyumije vraiment ngo ubaha hari igihe no kuvuga ngo hari igihe umuntu ashaka kuba yibaza ngo arubaha atariko arubaha ibyo nta wundi yo bikubwira atari mpamwe yera Imana pe cyane yuko iyo umuntu akijijwe aba yumva ko ari right all the time je nkorera Imana je ndumukozi w'Imana je nibi ariko ugasanga ntuhaye agaciro wa mutwe w'urugo Imana yagushize hejuru nk'umutware wawe ugasanga ntuhaye agaciro icipfuzo ciwe kuko urugo n'urwa babiri urugo ntirugirwa n'umuntu umwe urugo n'urwa babiri kandi nibaza yuko
umutware cyangwa umufasha wawe mutagendanye mu rugendo rwo gukorera Imana haba ari akantu gahatse, hari ibintu bitaba biraja ku murongo neza kuko n'ubushake bw'Imana yuko twebwe n'inzu zacu dukorera Imana. Amen, amen. Wow. Murakoze cyane Pastor Honorine, n'umunezero numva watubwiye amajambo akomeye. Nanje bimpaye kugenda kwiyumvira ibintu byinshi. Numva tugana ku musozo w'ikiganiro, numva hari akantu wigeze kuvuga ko mwagiye hanze, mwagiye mu Bwongereza mukiri bato. Numva ngo dusoza wogira ico ubwiye abantu bagenda hanze bakiri bato, maybe bagiye gushaka, ni giki ubabwira kugira ngo baze bagume kuri iyo Mana? Kuko kenshi baragenda mu mahanga abantu bakiri bato, nuko kuntu agasanga nta miryango ihari, nta bene wabo bahari benshi, ndimwa abo yaramenyereye, kumbure niyo church yaramenyereye, agiye ahantu hashasha. Ni giki ubabwira kugira ngo bakomeze kuba mu murongo, ko abenshi barabivamo, basanga imitima yabo igiye kure, imitima yabo irakomantaye, niho haza umunyuma ama depression. Ikintu ubabwira kugira ngo abo bose bashobora kuba bari no muri iyo situation canke n'abagiye kugenda, kugira bakomeze babe mu Mana neza. Amahanga ntiyoroshe ku muntu aba avuye mu bihugu by'iwacu agenda hanze, ni changement itoroshe kuca wiyajustako, ariko Imana nukuri, Imana ni Imana irakuzigama, Imana ibigufitiye umugambi mwiza kandi munini. Ico nabonye gifasha nuko uvuye mu Burundi canke muri biriya bihugu vyacu ukijijwe, komera kuri iyo Mana wamenye, kuko ntiwitege yuko uzoshika ngaho ugasanga ibintu bimeze kwa kundi wabihoramwo hariya, ufise abantu benshi baza mu rusengero baramya Imana, ahantu hose wicaye wumva bavuga Imana. Nukuri ivyo n'ubuntu bw'Imana iyo bisanzeho, ndisira ko ahantu umuntu ashobora kuhasanga itorero, vyoba vyiza umuntu wese aciye ashika arondera itorero yoja gusengeramwo, naho atariho yoguma mu gihe ciwe cose, mugabo arondera ahantu hari abandi bavuga ya Mana, bavuga Kristo, bavuga ntiyishira ahantu aguma ari wenyene, kubera iyo ugumye uri wenyene ibitero vya Satani biba vyinshi, na wa muriro ya nyota yo gukunda Imana no kuyisenga no kuyirondera ugenda ugabanuka. Ariko impamvu Imana iduha amatorero no kugira ngo turonke ahantu tugenda hari ibicaniro dushobora kuja kuva amahumuriro, gusubira kwiyongezaho imbaraga, dusubire kandi tugume muri wa munezero w'agakiza, wa munezero wo gukorera Imana, wa munezero wo gusenga. Iyo uri wenyene Satani arakwataka mu buryo bwinshi, kuko ibibazo ntibibura mu buzima. Iyo uvuye muri Afrika uza hanze, hari ama challenges menshi uhura n'ubuzima bwo bw'Iburaya, ubuzima bwo muri Amerika murabuzi, ariko iyo ugize Imana ukaronka abantu musengana, biragufasha kuguma kuri ya Mana. Niyo utarabaronka, ico nogira inama umuntu nuko agume mu ijambo ry'Imana, aguma asenga, nubwo yoba ariko asenga ari wenyene, ahimbaza Imana nubwo ariko ahimbaza wenyene, ariko nukuri muri uwo mwanya wo kuguma iruhande y'Imana no kuguma mu busabane n'Imana, Imana irakugenderera, Imana irakumva, Imana iragucira inzira, ndetse unagira umugisha munini cyane kurusha abantu baje batazi Imana. Wow, that's true. Konukuri. Wow, Imana iguhezagire cyane, turanezerewe wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Niwagaruka muri Amerika tukagutumako, nezere kuzokwakira ubutumire. Amen. Nukuri bizonezera musuye kuntumira. Kandi turamukiriza abahariya bene data. Nzobaramutsa cyane, ninagaruka nanje nukuri numva hari byinshi byo kuganira. Umurimo w'Imana uraryoshe, gukorera Imana ni vyiza, ariko kandi kumwe n'ivyo ntitwibagira ayandi ma responsibility Imana ibiduhaye, kuko
ko ico tuzobazwa ubwa mbere nico ico gito, ico twita ko ari gito, urugo, abana, akazi. Turakeneye kubona ubwiza bw'Imana muri abo, hama ubwo bwiza tuzobutwara no mu buhanzi. Wumva utwo twose n'utuntu umuntu agenda ariga mu rugendo, ariko ndashima Imana ko mwantumiye, ndashima Imana ko ikiganiro ciza. Peut-être tuzoronka n'iyindi occasion yo kuganira n'ibindi. Amen, amen. Nukuri mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu, aho abadukurikiranye abasengana na Pasteur Honorine turabaramukije, abari mu Bwongereza bazodukurikirana n'umugisha, mwarakoze kumurungika mukamuduha iminsi mike, nukuri n'umugisha udasanzwe. Amen. Urimwo amajambo akomeye y'Imana, intahe yawe izokomeza benshi ndabizi badukurikiranye. Imana iguhezagire. Rero muri iki kiganiro mbere yo gusoza buri gihe turatanga akaryo ku mutumire bivanye n'intahe yavuze, tugaha opportunity kugira ngo abadukurikiranye umuntu ashobore kubasengera. Hari ababa bariko baraca muri ibyo mwaciyemo, ari challenge ibakomereye imbere yabo, kuko ashobora kuba ari umudamu umugabo atabyumva ariko umuhamagaro uri ku buzima bwiwe, cyangwa umugabo ase umugore atabyumva avuga ati wayi umugore wanje atamkurikira ndi umutwe rugo, ugasanga hari ikintu nk'ico mu rugo. So numva abo bantu bakwisengesho, numva twoguha karibu nimba ari ijambo bubaha mukaca basengera flowing uko mu vyumva. Amen. Nivyo ibibazo nk'ivyo birabaho mu bantu bari mu mirimo y'Imana, ugasanga uwo bubakanye ntariko aravyumva uko bo bifuza ko avyumva, kandi ugasanga ntibariko babigendanamwo nk'uko bategezwa kubigendanamwo. Ariko n'ukuri Imana irashoboye, reka umuntu abasengere. Kandi buri gihe ikintu caza kiramfasha nuko amajambo y'Imana, buriya isengesho rigira umumaro ni isengesho rihagaze ku ijambo ry'Imana. Nahora nkoresha amajambo y'Imana cyane mu gusenga, nsengera umutima w'umutware wanje, no gusengera abana ndetse n'ibindi byose mpora nsengera. Naho hose Imana yambwira ati ubaha cira bugufi umutware wawe, nuko nariko ndasaba Imana, nimba ari jewe ibintu ntariko ndavyumva, nimba ari jewe ariko ndera imbuto, nimba ari jewe hari ikintu ntariko ndakora nategezwa gukora, ndasavye Mana unyereke ico nkwiye gukora, unyereke inyifato nkwiye kwifata kugira ngo ibintu bihinduke. Niho yabaza kumpa iryo jambo. So mu majambo make ico nipfuza kugira inama uwundi wese bari muri ico kibazo, nuko twokwerera imbuto abo tubana, duhagarare mu ijambo ry'Imana, umwe wese mu nshingano ziwe. Nimba uri umudame mu rugo, wubaha umutware wawe. Ijambo ry'Imana muri Petero wa mbere ibice 3 uhereye ku murongo wa mbere haravuga ngo bagore mwubaha abagabo banyu, ngo ukubaha kwanyu bizotuma utanababwiye amajambo menshi, bitume nabo bashaka kumenya ikiri muri wewe, bashaka gukurikira iyo Mana uvuga. N'abatware nyene ijambo ry'Imana ribabwira gukunda abafasha babo nk'uko ngo Kristo yakunze itorero. Nukuri nitwahagarara umwe wese mu nshingano ziwe, ico Imana yaturemeye kuva mu ntango, nukuri ibindi Imana izobishira ku murongo. Reka dusenge. Amen. Amen. Uwiteka Mwami Imana, Mwami Yesu Kristo, turagushimiye ku majambo meza twaganiriye, turagushimiye ku bantu bose bariko baradukurikirana ndetse n'abazokurikirana ikiganiro inyuma. Uwiteka turasenze mu izina rya Yesu Kristo, uwumva hari ico afashijwe muri iyi ntahe, uwumva hari ico yumvise akisangamo, ndamusabira Mana y'icubahiro imbaraga Mwami wanje, inkomezi zo kwegera intebe y'ubuntu n'imbabazi zawe, kugira ngo Mwami yumve ico umuganiriza, umwereke inzira
yica akora kugira ngo Yesu ibintu bihinduke mu rugo rwiwe, mu muhamagaro wamuhaye. Uwiteka ndagushimira mwami ko utoranya Mana y'icubahiro abantu bacishijwe bugufi, abantu bambaye imibiri nkatwe, ukatugira ibikoresho by'agaciro mu nzu yawe. Uwiteka ndakwinginga ntihagire n'umwe yisuzugura, kuko nta n'umwe utahaye agaciro uwo wahamagariye kugukorera. Umuhagarike mu nzira yo kugukorera, kandi inzu zacu zigukorere, abana bacu bagukorere, abatware n'abafasha bacu bagukorere. Umwe wese mu rugo rwiwe mwami ntasanga ariko aragukurikira wenyene ngo abiwe basigare inyuma. Farawo yarabwiye Abisirayeli ngo nimugende, ngo ariko ngo abagore n'abana mu basigaha. Mose aramubwira ati ntibishoboka, tugendana n'inzu zacu, tugendana n'abacu. Arasubira arongera ngo basi nimugende, ngo mutware n'abana n'abagore, ngo ariko ubutunzi mu busiga inyuma. Mose arasubira aramubwira ati eka ntibikabeho, twe n'ubutunzi bwacu n'inzu zacu tugiye gukorera Uwiteka. Mwami turakwinginga Mukiza ngo amago yacu, imiryango yacu, ubutunzi bwacu bugukorere Mukiza. Nta hantu namwe twogira amahoro tutagufise muri byose Mana. Ngwino ubu urufatiro rw'imiryango, ngwino ubu urufatiro bw'amago, ngwino ubu urufatiro rw'imirimo yose dukora mu izina ryawe Kristo Yesu. Data turagushimiye ngo icatumye utoranya Aburahamu ngo nuko wari uzi ko azokwigisha uruvyaro rwiwe, ngo inzira zo kukugororokera, ngo inzira zo kukuyoboka, ngo akabigisha amategeko yawe kugira ngo nabo bayagenderemwo. Mwami Uwiteka we, komeza ibicaniro by'imiryango, imiryango kukumenya mwami, n'aba batarabitanguza babitanguze uyu munsi ubwo bumviye intahe. Bumve ko ku gicaniro c'umuryango ariho byose bibonekera Mukiza. Niho utangura gukoreshereza umuryango kugira ngo twe n'inzu zacu tugukorere. Urakoze Mana ko bikoze. Cira inzira wowe wese ari mu kibazo, Uwiteka umuhibere inyishu, umwereke inzira, umwereke mwami Mana ico atari ko arabona. Uwiteka umuhumura amaso abone kandi umukoreshe. Ahasigaye uduhe kwerera imbuto abo tubanye, kugira ngo mwami ijambo ryawe risozwe ku buzima bwacu. Ko Mana n'imbere yuko tuvuga imirimo yawe mu buzima bwacu abari yitangura kuvuga. Icubaro kikugarukire ubu n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Mwakoze kudukurikirana ku kiganiro cy'uyu munsi. Abakunzi ba Warubizi turabashimira, ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ntimwibagire kugira subscribe, mugisharinge, kizofasha bose kigere kure, kugira ngo izina ry'Imana rikomeze guhabwa icubahiro. Tukaba dushimiye cyane nawe ku buhinga bw'ivyuma bitwa Liani Media, nkuko tuhama tubibabwira. Ntimwibagire mukeneye abantu bakora amashusho, bafata amashusho n'ibindi bijanye n'amakamera, bitwa Liani Media, mu barondere na bizigirwa nkuko twama tubibavuga. Rero kubw'ivyo Imana ibahezagire cyane. Mwakoze abatwandikiye mu kiganiro giherutse, mwarakoze, twabonye ama message yanyu. Imana ibahezagire. Naho ubutaha, bye. Warubizi.